Телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз Биджелты Бертӕ. Фӕрнӕйдзаг ут! Нӕ бӕстӕйы социалон-экономикон рӕзты фарстатыл ӕрныхас кодта Владимир Путин. Уӕрӕсейы президент ӕрвылазон ныстуанимӕ фӕсидт федералон ӕмбырдмӕ. Туристты ӕдасдзинадӕн нӕ республикӕйы ӕрхъуыды кодтой ног гӕнӕнтӕ. Хӕхтӕм ацӕуыны размӕ регистраци кӕндзысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сайты. Сӕ балцмӕ цӕстдард уыдзӕн. Дӕсгай бӕстӕтыл ӕмӕ сӕдӕгай километртӕ ацыд цыппар азмӕ Олег Харитонов. Мотоциклыл цӕуӕг бӕлццон схӕццӕ Цӕгат Ирыстонмӕ фыццаг хатт нӕ. Нӕ республикӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Паддзахады ӕххуыс сывӕллӕттӕн, пенсионерты фиддонтӕ ногӕй банымайын ӕмӕ Земский учитель-ы программӕйыл бакусын. Уый тыххӕй раныхас кодта нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин йӕ ныстуаны федералон ӕмбырдмӕ. Мадзал у ӕрвылазон, ныртӕккӕ арӕзт ӕрцыд фынддӕсӕм хатт. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, инвалид сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдоны фиддонтӕ хъӕуы фӕфылдӕр кӕнын. Уыцы хъуыддагыл бакусын ӕмбӕлы фыццӕгӕм июльмӕ. Уымӕй уӕлдай, хъалонты уаргъ дӕр хъӕуы фӕрогдӕр кӕнын. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты рады лӕууыны фарста та аиуварс кӕнын хъӕуы 2000 фыццӕгӕм азмӕ. Уӕрӕсейы президент бӕстонӕй ӕрдзырдта пенситы индексациты тыххӕй. Бирӕтӕ январы сӕ пенситӕ уӕвгӕ дӕр нӕ райстой. Афтӕ рауад, пенситӕ цӕрынӕн ӕхцайы ӕппынкъаддӕр бӕрцӕй кӕй фӕфылдӕр сты, уый тыххӕй. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, раздӕр уал сӕ хъӕуы иу ӕмвӕзадмӕ ӕркӕнын. Бырӕттӕ бакусыны мадзӕлттыл дӕр цыд сӕрмагонд ныхас. Регионалон хицауадтӕн нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бафӕдзӕхста коммуналон хауӕццӕгтӕм се ргом аздахын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фыццӕгӕм январы Уӕрӕсейы йӕ тыхы бацыд коммуналон хауӕццӕгтӕ бакусыны ног системӕ. Хъуамӕ регионты сӕ раласынӕн сфидар кӕной уыцы иу тарифтӕ. Владимир Путины ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕ азмӕ нӕ бӕстӕйы рекультивацигонд ӕрцӕудзысты 30 егъау бырондоны. Хауӕццӕгтыл бакусыны куыстуӕттӕ та фӕфылдӕр хъуамӕ уой 8-9 процентӕй 60 проценты онг. Уӕрӕсейы президент хъӕппӕрис бахаста 2002 азӕй Земский учитель-ы программӕ ӕххӕст кӕнын райдайын. Ома хъӕутӕм цы ахуыргӕнджытӕ рацӕуой кусынмӕ, уыдонӕн бафиддзысты фӕйнӕ милуан сомы. Уӕдӕ хъӕуты скъолаты уавӕртӕ та хъӕуы лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсын. Уыимӕ ахӕм мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын кӕй къухы не фты, уыцы регионтӕм фӕкӕсдзӕн федералон хицауад. Путин ма фӕнысан кодта, хъӕуты культурӕйы хӕдзӕртты рацарӕзтӕн ӕмӕ ног галуанты арӕзтадӕн хицауад 17 миллиард сомы кӕй радих кӕндзӕн. Чысыл горӕтты культурон центрты райрӕзтӕн та баххуыс кӕндзысты 6 миллиард сомы бӕрц. Прежде всего хочу сказать, что нынешнее послание, впрочем, как и другие послания предыдущих лет, пронизаны заботой о каждом гражданине нашей великой страны. И сегодня в очередной раз президент об этом сказал. Мы стали свидетелями многих инициатив, которые нацелены на поддержку не только молодежи, не только многодетных семей, но и на каждого гражданина. Мы услышали задачи, которые придется решать в рамках национальных проектов, и услышали, что все региональные команды ответственны за исполнение этих национальных проектов. Поэтому сейчас придется много работать всем региональным командам для того, чтобы это претворить в жизнь. А в конечном итоге это улучшение благосостояния каждого гражданина нашей страны. Мы подготовили свою стратегию развития с учетом наших национальных, географических и других особенностей республики, стратегию социально-экономического развития республики. И в рамках этой стратегии мы разработали программы развития, которые адаптированы в те национальные проекты, о которых сегодня говорил президент нашей страны Владимир Владимирович. И это сделано для того, чтобы в нацпроектах были полнокровно учтены национальные особенности республики. Уӕрӕсейы президент ачы бон нын байамудта раст фӕндагт, кӕцыбӕл цӕун гъӕуй, цӕмӕй нӕ адӕни уавӕр фӕххуӕздӕр уа, сӕйрагдӕр ба бакосчан фарӕ чи указтӕ бафинста, уонӕбӕл дӕр ачы бон дзурдта националон проекттӕ, уонӕбӕл мах дӕр нӕхемӕ проекттӕ скодтан нӕ республики медӕги, ӕрсӕмӕ кастан, зонӕн, чи кӕнун гъӕуй, цӕмӕй ечи гъуддӕгтӕ исӕнхӕст кӕнӕн. Экономикӕ дӕр нӕ бакосун гъӕуй. Уой туххӕн ма адӕймаг скъола ку фӕууа, институт ку фӕууа, уӕд уой фӕсте гъуама уӕхӕн уӕвгӕ уа, цӕмӕй косун райдайа. Ма хеубӕл дӕр нин байамудта чердӕмӕ цӕугӕй, куд кӕнгӕй, цӕмӕй нӕуӕг кустбунӕттӕ фӕззинна ма адӕймаг куд ӕмбӕлуй, уотӕ цӕра. Махӕн ба республики хецауадӕ дӕр, районти ка косуй, дӕр гъуама еумӕ ечи рарвист дзӕбӕх ма еу хадӕр кӕсчан, ема был ачанз дӕр удта иннӕ дӕр косчан. Ӕлбегаты Зелим ӕмӕ Сланты Арсены хъуыддаджы фӕзынд ног фӕзилӕнтӕ. Ӕлбегаты Зелимы адвокат куыд зӕгъы, афтӕмӕй апелляцион нысаниуӕгмӕ хъаст балӕвӕрдта Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон тӕрхондоны президиуммӕ. Куыд нысан кӕнынц, афтӕмӕй сӕ курдиатмӕ гӕсгӕ тӕрхондон хъуамӕ ногӕй ӕркӕса хъуыддагмӕ. Ис дзы, зӕрдӕ кӕм ӕхсайы, ахӕм фӕзилӕнтӕ. Азымы дарджытӕн, дам, слест кӕныны алы рӕстӕджыты сӕ ныхӕстӕ сты фӕйнӕхуызон. Адвокаты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдӕттӕ къӕм ӕппарынц процессы ӕнӕхиндзинадыл. Ныр закъоны бындурыл хъуамӕ ӕппӕт ӕнӕрӕстытӕ дӕр айсой. Гӕнӕн ис, ӕмӕ процесс бынтон къӕссавӕлдӕхт фӕуа. Хабӕрттӕ куыд цӕудзысты, уымӕ мах дӕр нӕ цӕст дардзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы Ростоваг уынджы кусын райдыдта ног хъармгӕнӕн. Йӕ байгом кӕныны кадджын мадзалы архайдтой нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Тамайты Майран, горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы хъармдӕттӕн хызӕджы минӕвӕрттӕ. Ног хъармгӕнӕн дзуапп дӕтты ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн. Пайда уыдзӕн, хӕстӕг ӕм цы бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ ис, уыдонӕн. Раздӕры зӕронд хъармгӕнӕны кусӕнгӕрзтӕ баивтой ногтӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ахӕм куыст Уӕрӕсейы техникон цӕстдарды домӕнтӕм гӕсгӕ кӕй кӕнынц. Раздӕр Дзӕуджыхъӕуы ахӕм объекттӕ уыдысты цыппар. Ныридӕгӕн ма дзы баззад иу. Йӕ баивыныл кусынц хъӕугӕ специалисттӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын куыд ахсджиаг у, уый ӕмбарын кӕнынц. Газы кусӕнгӕрзтимӕ куыд архайгӕ у, уый дӕр сын бацамыдтой. Рейды рӕстӕг бабӕрӕг кодтой фондз бинонты, ӕнахъомты хъуыддӕгты къамисы чи лӕууы, уыдонӕй. Специалистты информацимӕ гӕсгӕ, ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ арӕхдӕр ӕрцӕуынц ахӕм бинонты. Басгӕрстытӕ сарӕзтой ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Безопасность детства»-йы фӕлгӕты. Алы бинонтӕн дӕр радтой информацион гӕххӕттытӕ ӕмӕ брошюрӕтӕ. Ис дзы, зынгсирвӕзтыты ныхмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд хъӕуы ӕххӕст кӕнын, уыцы уагӕвӕрдтӕ фыст. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ма бабӕрӕг кӕндзысты бирӕ бинонтӕ. Уыимӕ канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр. Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕтты омбудсмены ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнахъом сывӕллӕтты хыгъды ныридӕгӕн ис 400. Республикӕйы фӕндӕгтыл цӕуыны ӕдасдзинады инспекцийы кад кодтой, сӕ цӕсты чи фесгуыхт, уыцы дыууӕ лӕппуйӕн. Январы фӕллойадон хатдзӕгтӕ кӕныны рӕстӕг кусӕндоны разамонӕг Хуадонты Айвар арфӕ ракодта, фыдгӕнӕджы бауромын кӕй къухы бафтыд, уыдонӕн. Инспекцийы хицау сын саккаг кодта арфӕйы фыстӕджытӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ. Цӕвиттон, Къадзаты Тимур ӕмӕ Гуыдиаты Аслан барадхъахъхъӕнджытӕм никуыдӕй ӕмхиц сты. Фӕлӕ уыцы бон Абон фесты фыдбӕллӕхы ӕвдисӕнтӕ. Беслӕнмӕ хӕстӕг иу хӕдтулгӕ скъуырдта фистӕгӕй цӕуӕджы. Нӕлгоймаг фӕмард. Шофыр бацархайдта йӕ сӕр бафснайыныл, хъавыд фыдбылызы бынатӕй алидзынмӕ. Къадзаты ӕмӕ Гуыдиаты сӕрӕнгуырдтӕ уый куы федтой, уӕд йӕ фӕдыл ныййарц сты ӕмӕ йӕ рацахстой. Уӕдмӕ фӕндаггон инспектортӕ дӕр ӕрбахӕццӕ сты ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы фыдгӕнӕджы барады кусджыты къухмӕ радтой. Абон сын сӕ хорздзинадӕн инспектортӕ аргъ скодтой. Хуадонты Айвары ныхӕстӕм гӕсгӕ, лӕппутӕ сӕхиуыл нӕ бацауӕрстой, равдыстой ӕцӕг лӕджы миниуджытӕ. Ӕрмӕстдӕр иумӕйаг тыхтӕй нӕ бон бауыдзӕн ӕнӕпълан шофырты рохтыл ӕрхӕцын ӕмӕ уын стыр бузныг зӕгъӕм, фӕнысан кодта паддзахадон инспекцийы разамонӕг. Цӕгат Ирыстоны хӕхтӕм цы туристтӕ абалц кӕной, уыдонӕн сарӕзтой электрон хуызы регистраци кӕныны фадат. Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады разамынды сайты ис сӕрмагонд хайад. Уым регистраци скӕнын сӕ бон уыдзӕн куыд уӕрӕсейаг туристтӕн, афтӕ фӕсарӕйнӕгтӕн дӕр. Туристты къорды разамонӕг хъуамӕ сайты фӕнысан кӕна, кӕдӕм цӕуынц, цафон бахӕццӕ уыдзысты ӕмӕ цал адӕймаджы сты, уый. Фӕстӕмӕ куы раздӕхой, уӕддӕр хъуамӕ сӕ балцы кӕроны тыххӕй фехъусын кӕной ирвӕзынгӕнӕн-агурӕн къордӕн. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ахӕм ног фӕтк ахъаз у туристты ӕдасдзинадӕн. Наша служба, наша оперативная. Нӕ кусджытӕ бӕлццӕттӕн сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ раттынц, кӕм хуыздӕр балцвӕдис, кӕцы хӕхты тӕссагдӕр у ӕмӕ уӕвгӕ дӕр цӕуын кӕдӕм нӕ хъӕуы, ахӕм бынӕтты тыххӕй сын бӕстонӕй радзурӕм. Ныртӕккӕ уал нӕ бӕрны ис иу туристон къорд ӕртӕ адӕймагӕй. Сӕ фӕндаг акодтой Сӕнайы хохы цъупмӕ, радтам сын ӕппӕт хъӕугӕ амынддзинӕдтӕ. Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой Хъырым Уӕрӕсемӕ баиу кӕныны фондз азы кадӕн равдыст. Йӕ автор у Цӕгат Ирыстоны минӕвар Хъырым ӕмӕ Севастополы Саулаты Валерий. Уый равдыста Хъырым ӕмӕ Ирыстоны, стӕй йе мбӕлтты къамтӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, бирӕ куыстытӕ систа ӕвастӕй, ома барӕй ӕвӕрд къамтӕ равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕ нӕ фендзысты. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Саулаты Валерий дӕсгай куыстыты автор кӕй у. Абон равдыста йӕ хуыздӕр хуызистытӕ, сты йын дыууынӕй иу чысыл фылдӕр. Судьба осетинского народа связана здесь. Ирон адӕмы хъысмӕт, куыд зонӕм, афтӕмӕй баст у Хъырымимӕ. Уым ӕртындӕсӕм ӕнусы онг цардысты нӕ рагфыдӕлтӕ, алантӕ. Хъырымы уӕвгӕйӕ-иу ӕдзух хъуыды кодтон уымы цӕрджытӕ ӕмӕ ирон адӕмы бастдзинӕдтӕ сфидар кӕныныл. Ацы равдыстӕй дӕр нысан кӕнӕм нӕ иудзинад. Фарӕстӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ паддзахадон иумӕйаг фӕлварӕнтӕ раттынмӕ курдиат хъуамӕ бадӕттой фыццӕгӕм мартъийы онг. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы ахуырадмӕ цӕстдарды службӕ. Фӕлварӕны бацархайынмӕ алы ахуырдзау дӕр хъуамӕ ныффысса курдиат йӕхи скъолайы ӕмӕ дзы фӕбӕрӕг кӕна, цавӕр предметтӕ дӕтдзӕнис, уый. Аттестат райсынмӕ фарӕстӕмкъласонтӕ дӕттынц дыууӕ ӕнӕмӕнг фӕлварӕны, уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ математикӕ. Дыууӕ та сӕхӕдӕг хъуамӕ равзарой. Хӕдбарӕй равзарӕн ис литературӕ, физикӕ, хими, биологи, географи, истори, ӕхсӕнад-зонынад, информатикӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ. Номхыгъд ууыл нӕ фӕцис. Скъолайы йӕ мадӕлон ӕвзаг чи ахуыр кодта, уыдонӕн ис бар уыцы предмет равзарынӕн дӕр. Дыууӕ предметӕй фылдӕр равзарӕн нӕй. Фӕбӕрӕг ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ скъоладзауты се взӕрст предметтӕм гӕсгӕ исдзысты дӕсӕм профилон кълӕстӕм. Барджыты цӕлхдуртимӕ фӕндагыл ӕнтыстджынӕй ахизыныл ахуыр кӕнынц нӕ республикӕйы бӕхты спортивон скъолайы. Ныридӕгӕн уал ахӕм адӕм сты дыууӕсӕдӕй. Цӕгат Ирыстоны ахӕм скъола у ӕрмӕстдӕр иунӕг. Дыууӕ азы размӕ сӕ фадӕттӕ фӕхуыздӕр сты. Ахуыртӕ цы манежы аразынц, уый сӕр сын бамбӕрстой. Ныр спортивон скъолайы ӕртӕ хъомылгӕнинаджы сӕхи цӕттӕ кӕнынц дыууӕсӕдӕ дыууынӕм азы Олимпиадӕмӕ. Фидӕны барджытӕ сӕ курдиат цавӕр уавӕрты ӕхсидынц, уый федта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Ацы аив, фӕлӕ хивӕнд цӕрӕгойтимӕ барджытӕ раст цыма ӕнӕдзургӕ ӕмбарынц кӕрӕдзийы, афтӕ зыны. Ӕмбаргӕ нӕ, фӕлӕ растдӕр зӕгъгӕ ӕнкъаргӕ. Сӕ алы фезмӕлд дӕр дӕсгай хатты сфӕлхатт кӕнынц. Хъуамӕ алы элемент дӕр афтӕ ӕвдисой, цӕмӕй йӕм фау ӕрхӕссӕн ма уа. Скъолайы ис дыууӕсӕдӕ адӕймагмӕ ӕввахс. Тренировкӕтӕ кӕнынц алы бон дӕр, кусынц цалдӕр къордӕй, райсомӕй изӕрмӕ. Цы фӕлтӕрӕнтӕ хъуамӕ сӕххӕст кӕной, уый аразгӕ у барджыты цӕттӕдзинадӕй. Положи руку. Вот так, молодец, Лана. Бӕхты спортивон скъола ис Цӕгат Ирыстоны спорты министрады бӕрны. Байгом ӕй кодтой 1963 азы. Кӕддӕр дзы ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ уӕвгӕ дӕр нӕ уыд. Йӕ фӕзуат къуындӕг уыдис. Нӕуӕдзӕм азты бӕхты скъола раивтой ардӕм, заводы поселокмӕ. Ам дӕр сӕ уавӕртӕ зӕрдӕйы фӕндиаг уайтагъд нӕ рауадысты. Афӕдзгӕйттӕ барджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕхсыстой гом арвы бын. 2016 азы сын сарӕзтой ӕхгӕд фӕз. Сарӕзтой йӕ федералон программӕйы фӕлгӕты республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы бюджетты хӕрдзтӕй. Вот уже 2 года, как мы. Дыууӕ азы размӕ нын сӕрмагонд фӕз куы сарӕзтой, уӕд нӕ уавӕртӕ дӕр фӕхуыздӕр сты. Сывӕллӕттӕ дӕр нӕм фылдӕр цӕуын райдыдта. Зымӕджы нӕм нӕ цыдысты, цалынмӕ гом арвы бын уыдыстӕм, уӕдмӕ. Уавӕртӕ ныр ӕцӕгӕйдӕр бӕллиццаг сты. Бӕхты спортмӕ ӕмхиц адӕмы нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Условия здесь, да, очень хорошие. И Нӕ зӕрдӕ райы нӕ уавӕртӕй. Куыддӕриддӕр ӕмбӕлдис, афтӕ нын сӕ сарӕзтой. Ахӕм фадӕттӕ Уӕрӕсейы дӕр никуы федтам. Ацы скъола тӕккӕ хуыздӕр у ӕгас бӕстӕйы. Раст зӕгъгӕйӕ ма сын иу чысыл кусинӕгтӕ баззад. Фӕзы уӕлцъар ивын хъӕуы. Ӕгӕр уӕззау ӕмӕ бӕзджын у. Афтӕмӕй бӕхты нуӕртты гӕнӕн ис ӕмӕ фӕхъӕдгӕм уой. Уӕвгӕ, бӕхтӕн дӕр сӕхицӕй иуты баивын хъӕуы. Ӕрмӕстдӕр уӕд Ирыстоны бӕхты спортивон скъола Уӕрӕсейы суыдзӕн канд хуыздӕр нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕты кадджындӕр. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд бӕлццон Олег Харитонов. 4 азмӕ уый бабӕрӕг кодта 75 бӕстӕйы. Диссаг уый у, ӕмӕ транспорты номыл пайда кӕны ӕрмӕстдӕр мотоциклӕй. Дзӕуджыхъӕумӕ фыццаг хатт не ссыд. Къорд азы размӕ уазӕгуаты ссыдис, интернеты кӕимӕ базонгӕ, йӕ уыцы хӕлӕрттӕм. Уӕдӕй абонмӕ нын нӕ республикӕ бауарзта ӕмӕ йыл йӕ зӕрдӕ нӕ ивы. Бӕлццонимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг дӕр. Путешествие продолжается. Скоро мы окажемся на другом континенте и пройдем экватор там, в другую сторону, уже в сторону дома. 4 азы, фондз континенты, 75 бӕстӕйы ӕмӕ 200 000 километры. Ахӕм миниуджытӕй бӕрӕг дары Олег Харитоновы балц нымӕцты взагыл. Сӕххӕст сӕ кодта мотоциклыл цӕугӕйӕ. Йӕ фӕндаг ракодта Дзӕуджыхъӕуыл дӕр. Фыццаг хатт Ирыстонмӕ ӕрбафтыд 2015 азы. Ам зонгӕ дӕр никӕй кодта. Иу цалдӕр адӕймагимӕ интернеты цы федтой кӕрӕдзийы, ӕндӕр. Куы схӕццӕ Ирыстонмӕ, уӕд ӕй уайтагъд бауарзта. Владикавказ. Дзӕуджыхъӕу ӕцӕгӕйдӕр у тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынат. Ӕхсызгон мын дзы у уӕвын. Йӕ къаннӕг хӕдзӕртты уындӕй мӕ зӕрдӕ барухс вӕййы. Бӕрӕг у, мӕнӕ-мӕнӕ бирӕ хцайыл кӕй нӕ хардз кӕнынц. Фӕлӕ уыдӕттӕ нӕ хынцгӕйӕ, йӕ цӕрджытӕ бахъахъхъӕдтой сӕ зӕрдӕты хъарм. Кӕй йӕ ӕнкъарын, уый тыххӕй уӕ горӕтыл тынг ӕнувыд дӕн. Дзӕуджыхъӕуы ма уыдис, афтӕ фӕндаг дарддӕр фӕнд кодта Европӕмӕ акӕнын. Фӕлӕ, дам, адӕймаг фӕндтӕгӕнӕг, Хуыцау аразӕг. Ӕнӕнхъӕлӕджы фехӕлд йӕ мотоцикл. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, лӕгӕн зонгӕтӕ куы уа, уӕд ма тыхсӕд. Ӕххуысмӕ йын фӕзындысты, ахӕм ӕфсӕн бӕхыл ма ӕнувыд чи у, уыдон. Очень сильно была поддержка. Ӕнхъӕл куыд нӕ уыдтӕн, афтӕ мын баххуыс кодтой. Уӕл къухӕй йӕм куы февнӕлдтой, уӕд ын ӕнӕсаразгӕ дӕр нӕ уыд. Суанг ма йын сӕрмагондӕй хицӕн хӕйттӕ дӕр сарӕзтой. Се руаджы мӕ мотоцикл йӕхи иттӕг хорз равдыста Африкӕйы, Хуссар Америкӕйы, ӕцӕг зын уавӕрты куы бахаудтӕн, уӕд. Стыр бузныг мӕ хӕлӕрттӕн уый тыххӕй. Ахӕм зындзинӕдтыл уӕвгӕ ахуыр у. Суанг, дам-иу адӕм дӕр арӕх Ирыстоны цӕрджыты хуызӕн хӕларзӕрдӕ нӕ уыдысты. Кӕмдӕрты та цӕрыны уавӕртӕ дӕр нӕ банкъардта. Фӕлӕ йӕ балцытӕй уӕддӕр зӕрдӕрухс у. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фыдыбӕстӕйӕ дард ран бамбӕлд, йӕ зӕрдӕйы чи ныххауд, ууыл. Кӕрӕдзийы фыццаг хатт федтой Америчы Иугонд Штатты, уӕд иумӕ сфӕнд кодтой Ирыстонмӕ дӕр сӕмбӕлын. Собирались. Раздӕр фӕнд кодтам Уӕрӕсейы ӕгӕрон риуыл абалц кӕнын, нӕ ных саразинаг уыдыстӕм цӕгатырдӕм. Фӕлӕ мын иу ахӕм Олег афтӕ зӕгъы, уӕдӕ ма, дам, бавдӕлӕм ӕмӕ Хуссармӕ фӕраст уӕм. Бирӕ хӕлӕрттӕ, дам, мын ис Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ, дам, мӕ сӕ фенын фӕнды. Афтӕ ӕз дӕр ӕрбафтыдтӕн ардӕм ӕмӕ иунӕг хатт дӕр фӕсмон нӕ фӕкодтон. Ӕцӕгӕйдӕр Олег Ирыстоны бирӕ ӕмбӕлттӕ скодта. Сӕ иу Хъалӕгаты Руслан. Олег фыццаг хатт куы уыдис Дзӕуджыхъӕуы, уӕдӕй нырмӕ зонынц кӕрӕдзийы. Куы ссӕуы, уӕд ӕй уайтагъд фынджы уӕлхъус балӕууын кӕнынц. Афтӕмӕй сӕ раздӕры хабӕрттӕ ӕрхъуыды кӕнынц. Бирӕтӕ дзы сӕ зӕрдыл ӕрлӕууынц мидбылхудтимӕ. Ну как вас эти принимают? Три пирога, застолье. Цӕй, куыд вӕййы, афтӕ. Ӕртӕ чъирийы, ӕртӕ фӕрсчы, бӕгӕны ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Йӕхӕдӕг ма афтӕ дӕр загъта: 75 килограммимӕ, дам, ӕрцыдтӕн, фӕстӕмӕ цӕугӕйӕ та, дам, сыл фондз бафтыдтон. Фӕлӕ уыдӕттӕ сӕ дзырдаргъ дӕр не сты. Бӕргӕ нӕ фӕндыд, цӕмӕй Ирыстоны аивдӕр рӕттыл азилӕм, Дыгургоммӕ, зӕгъӕм, кӕнӕ та Цъӕймӕ. Рӕстӕг ын уыйас нӕ уыдис, фӕлӕ нӕ фадӕттӕ куыд амыдтой, афтӕ йӕ арвыстам. Олег Харитонов ма нӕм ноджыдӕр ссӕудзӕн. Йе мбӕлттӕ йӕ афтӕ сцымыдис кодтой Ирыстоны рӕсугъддӕр рӕттӕй, ӕмӕ сӕ хъуамӕ йӕхӕдӕг фена. Йӕ ирон хӕлӕртты нымӕцыл цӕмӕй бафта, уый та йӕ ноджы тынгдӕр фӕнды. Улаты Юрий, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.